horas di kita seluhna manang di dia hita maringanan totong ma didongan itu hak kita. Jadi mololau hita madapoton hula-hulat teh manang simetuet teh buidon sarupa do madapat tulang di nalau merteberu tebuan yana kota on nasomal ni ide arong dua harorota dua masam ima oloro tebuan si pangano na masak nepe dua hun oloro mebuan manang natata terudui lapatanna disima tapatu pak terudui pinahan ala dau hutatta manang sian tano perserah kita. Jadi on sarupa don konsep ni hatana nakaning na bolo na masak do tebuan oloro tur di sigat hule-hulet teh manang laita sigat tu de purut ni merhusik madohot inatta manang nasa dia gurang guna binuan na asai boto madok manang na piga ka par tuturot ta manang nakasih solho kubarjem. Jadi sarupa do di hatanyo jadi songonoma tutorial hatana perjulan nong sukunon ni hule-hulet te doon dia malapatan ni harorona harorota aduk kata ni netue-tue sejumulu di siat hata asa di siat raut do lapatan na unang sejolun nyalang asa sinukun asa lapatan nyon unang tergesip jaka pakatayon dang tarute hobi bolonung nyalang asa nisukun hati dia namangido pajayan arong guna mangido kana dia. Jadi ima hatana jadi dung didok song nian nong di suku kita jadi song noma hatata jadi setebi ma dihamuna hule-hule na pilaksangapan nami lain nami katulang seluhut nama hamu na punguhi tadi song perjulu matutu gua melete kami ima disiala labok ni buhimuna dina manabut di haroro nami dina manukum matutu hule-hulei manang na rajai di hatani haroro nami raja nami pelies mei nang si panganong diay ima di haroro nami nakamasihol do nyopa hupumon beremon senaing roma dapat tulang na jelahami pitutu tumbel geru di jaluhami pas-pasui siap kamu na merhititang yang muna hipas hami siap tano persirahani mendapat kamu na ima di tahun 2020 bui hami tolhas tu 2022 jemer hita ima dibuan pahupumu dibuat beremuna songo getini lapet manang ole-olena delen nami me tutu dihalalas nirwanami pasatun selamat teberu nami doon tuhamuna asang dia tutu tujulan nyareon lam tuhi pas na hami seluhuna yana kumuna ibur-ibur magura ngobere munau aka diperbisuki Tuhan nak kamar sikola asa totong di pedau Tuhan ebet-ebet si kami terlumubi ma di tahun baru 2022
asa sa itutong matutu hipas-hipas sami jele di pasu-pasu Tuhan na niulan di tangan nami di hutan ang dibelian ang giat tutu gabe tau parasian on merhite katang yang muna tua mata nomor 2 di bata suang-suang nima dihamu hula-hula nami seluhut nama hita na hugwari hami di so ati tutu dia adong dia kapakurangin na baik di pakuling nang dia kapabahinan nami na humurang di rohamuna ima dina manipa sa tahun bulut 2021 asa selpo kamunay songon na manelpo tahun na buru asa yahihamu akan nauli songon na mangyahi tahun na baru tahun na pinasupasuhun itu hatta asa taruli hami dia kapasu-pasu na siya kamhula-hula nami marhiti tang yang muna tu amat na mertua di bata songon ima di hatani si panganong raja nami hatani na tua-tua marunon nami si titik masih hupak kot madilangguna o ti penong susedia na buhay terpatu pahami say gudang ma pinasuna songon ima raja nami di hatani si panganong ni jadi songon ima hatana jadi dung si puli marsi panganong ma di patupa ma si panganong di pedelem ma jadi dung madoa ta manung aka ulag-ulag ta pasu-pasunon na matuhita sisui na pinita ni harorot ta manang na margati penong na sida madoa ta jadi dung sipul laki madoa tan no babuy mahita mo siya mga lusi makamuliateho mang napiga-piga man nung naboy nata hita buladong yanak kota jadi lapatan na matong ma saya di jalo Tuhan mencalo mebeden ni beden mencalo nang to dinami dia kapasu-pasu nang tangyang muna to mata nomor 2 di bata ima di hata siak kita las biso man nung buido honon di panipulina mo lupen nung burhatami siyan inganat taon manang mersubot totong matang yakub kamu hame sa di pasipasam di perdelan namin ita parhutuan nasa parmaran ni deging suang song ninak kamuna hatani na tuwe maruhunon nami napurat tano-tano orang ding ma marsirang goman tung pebedet tepedeu todita ma marsikong goman jala unang lupa hita mandok selamat tau baru ma di hita seluhutna songonima songot tutorial lah mau lobor hati ta mantap ton ulet ta sada pengalaman ug diba lana adong piga-piga ro 2 tahun jadi kurang adol manang na kurang mersitu di pakkatoni molo dang ados dia kapadohona jadi songonima nabuy tarbain di paduhan niba di kontenta sederio ang dia boy memotivasi dia kesudut na poso tuheduen jadi di nahurang lubi dia paduhan niba jumului ba mersetebi tong mangido iba dia ka tutur niba asa tutong maju channel taon unang lupa like comment subscribe Tolu heli horas